Yo, cash load. Di bank load. Yeah, client and showed. A so di song go. Don't boast dat, yuh know, 'cause no, it a deh everywhere, and a dat mi nah go tell yuh. Olivia, watch. Nuh bother video mi. Five. Gi mi and just go video mi myself. Yeah. Cut dat and see if it right. If it short 50. No, yuh don't know weh it shorter, yuh know. No. Yuh don't know weh it shorter. Count and see how much it shorter. Go on Google and type dat in. No, listen, listen, yuh send money, send through Western Union and come through. Yeah, man, tax come out of it. Yeah, man. So why tax nuh come out of your part? Tax come out of it. So gi mi some of your end fi add up back mine. No. How much a? A 50 grand dis. 50? Inna yuh mind. How much money dat? 85. No, yuh haffi count it out and mek mi see money. I'm joking. If yuh don't count out di money. 50. No, count it out good. No, no. Dis nah go move if yuh nuh mek mi know how much dat. I stop di video and start it over. Start now. Dat video deh too long. Three, no, mi a go cut it. Just stop it now. I am going to cut it. No, count di money deh so. Put dem one one right deh so. Alright. Put dem one one right deh so. Put di money right deh so now. Ready? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95. Dat is 100 grand. 95, 100. No, easy now. Yuh a count di money. 5, 10, wait now, wait now. Wait, wait. 15, nuh throw it down so. 20, 25, 30, 35, 40, 140 dat.